Phung kaham jotono no haino lamsokpio ang kwtal vlog o. Tamo khe mai se tongo. Chakulu bai. Tamo tamo song. Nong phunukano. Muya bwkhak ma andro. Bwkha tohan musteng. Go. Lebu raina kha. Ang khe odek chai tongkha. Oi, oi. Khaplai tong. Ena sini. Khaplai tokjakna. Ani chaklo se naidi ko. Bag bisingo habwi se haikhe twi tongkha naidi ko. Aro se suruk ka habwi ne bini aro thwngjaknai manwi rok damani se. A thwngjaknai manwi no lukhlai bai se bosa habwi ne hari rok koi tong sio. Hinkhe bai je ma mwnwi le diba. Sa podre pod mankhe no manu bo baida. Nwng sinjo da? Sinjo kisa mwnwi phungla. Ani budung buru. Bwsa habwi tong. Sari kaham jotono no tabuk khe ang mui songwi tongo. Naidi nwng phunukgo to. Puila ni theke video khaina. Eko naidi tabuk khe ang horni mui se songwi tongkha. Horni mui khaklu mui akran bai khe thok rwi songwi tongkha. Ang khe datin mamui songba datin songwi tongkha tabuk. Eko sal sati tangwi tongkha ang khe sari mamui datin songkha. Nai tongdi ang mui songma rok. Naidi, ta khe mui bahan khichon bwsa. Iko naidi ani mui se kwchak. Mwnwi tongkha, bwtwi phaikha tabuk sani. Tam sa se wngkha masa. Kwchak, moso kwthwi bai kwchak khe mui songwi tonglaha ang. Ekdom kwchak. Sini dakorok khe tabuk dibon masa o, tabuk koi tamo sokha. 5ta 9, tabuk se bini dibor. Bo ekdom tabuk se diborni mai chana nai tongo, ekdom tok bahan musideng bai iko naidi, tok bahan musideng se bini bata ekdom kisa se tong sio. Naidi bo tabuk kusung da masa no saimaya. Fridge o rwjak bo suya phano tongo, bo doi mai se bai bono ekdom kusung kusung se charnai. Muya ondro phena da kaithok khana gina o kaya khobla bo. Baige tongkho. Oro ekdom tok bahan yesi mari mari khe rokjak abo ang nui rogwi sakha bo nugwi sini. Bono karwi ang kisa kwbang chana hwnma se khairogwi kwbang chai maliya ko kwbang khe bono kwbang narwgwi rijakha. Iko nai bini muya ondro sungkana hinwi uansuk tongmani sumya ko. Ang o pok fridge o dai rijak liya, bo tao ekdom kakhumung khe subui chanai iko nai tongni bo dek duk se tisani uaisa luk khlai nakha nai uaisa no ho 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 uaisa luk khlai kha. Tei aboni bere se tei kisa bo narwgwi rw tei bukur jani chana. Ang to charwya ageno diborni mai se paijak tabuk nini banda se tok bahan kusung kusung khe. Nwng nono kemano chamung tam chajak ang nono moso rwkthar chanai agena. Nwng tam khlainai nwng ano ang nono rwkthar se changnai tei rwkthar changnai tei bwsang bwsang changnai nono tam khlainai sadi. Tabuk hai hai tei swrapchano yagulo sini mui koloi nai le phikhe iko naidi uaisano kwchak kwchak khe muna naithokha hai moso kwthai bai ekdom kwchak khe songkha. Chwng tabuk kaisa mosola kholoi nai legena norok naitongdi ang tabuk kaisa mosola kholmani. Sini da kotor hwnkhe tabuk khon maisa abo yakhol bo nahari 5ta o se diborni maisa jotong. Hwnkhe chwng tabuk kaisa mosola kholoi legena nakho. Kaisa mosola bo jaga tong norok naitongdi. Sini nok logo. Iko mokhe son bata hawar bori hawar manjak phuru komo togwi kharo phuru son banta. Kaisa mosola rok biyang thamai kha. Jabra kuphungma nok logo nagari. Kaisa mosola le tong iko oro khe khwtwi rok khibo hwnwi chajakya. Bo nahari jongol khaithok jongol. Iko kaisa mosola tabuk chwng kholai grana kho. Bwswk kwbangma nahari kaising mosola. Kaising songphuru khe tei mungsa mosola rwna nangya, o mosola no rwkhe no belai belai khe motom. Hinkhe norok naidi iko ang kaising mosola kholai tongkha tabuk khe sunai twi o. Kaisa mosola sobai ako bai yago khe hai hai talangwi thangkha tabuk chwng kanti nogo thalornai. Chini mui bahai jani wngwi tongkha bwtwi khe ranwi tongkha. Khamui tongkha chwng tabuk abono nailai rwgranai. Iko naidi chini mui kisa bwtwi rano tongkho iko tabuk oro berai rwgana kaisa mosola. Teisa tongkha khe bono waisa no chirak birak khe sirinai waisa no mui o ri rwnai. Chini da kotor tamo jani wngwi tongkha bono tabuk thangwi hai hai ma nailai phiknai. Nwng tamo samung nangjagwi di? Aondro de. Bo tabuk bini aondro kisa tongmano samung nangjakha. Andro dek dek hinwi busi nai na. Tabuk khe naidi ko ani muyo kaisa mosola se rwui rwlaha. Age rwlaha ni koilang koimang tong tong kok sakha khe. Iko naidi ani mui kaisa mosola rikha tabuk kolnai. Norok nai tongdi ani mui kolma rok. Kaisa mosola bahaile motom motom wng tongkha. Ang khaklwno hwnkhe abo songkha hwnkhe mar kheno thokjakya ang. Akran bai songkha se thokjago. Abai songkha hwnkhe bisi thokjak thaya. Akran bai hwnkhe se thokjago. Tabuk hwnkhe naidi ani chaklubo berai tong phaikha. Iko nahari biscuit lepsa twijak khlai. Wama suisi sumo. Suisi nama kutu se tamo hinwi sumo kutu. Kutu kutu nahari bisima phikung rogo tam swijak. Nasa biscuit se lobdo. Ei, nasa biscuit. Juta da? Ani budung khaju se nahari, khaju ta kisa khatere. Khaju, khaju. Ena sidi, ena si muni ta. Khaju ta tani. Tini awang tam kisa phunukgari. Awang se phunukgari nahari. Dil, dil. Pani rok kisa kana. Ani mo dil, dil kaham jan. Na ano khe kwchak kwrwi. Choklo kwchak tong. Kwchak kwrwi. Wa, awang se. Bwkhai ena sila. Ucha na chumo. Thobo kwrwi kha, muibo kwrwi, sini aro ba, alo ba. To thoka, jil da thok. Niko na je sarin tam khol tong, ang khana awang chasi paikha. Ang kulu khe chabai ko. Bukuni na awang phungla dil gwnang. Dil awang. Amir Khan da na? Amir Khan da Madhuri? Ha? Ni bung tam sare? Madhuri hindi. Madhuri hindi. Madhuri da na? Amir Khan le sab sala. Amir Khan sabo. Niko yang Amir Khan. Handa? Ano khasar gadi nawa. Homang. Niko ba par pha. Ha? Koto da. Koto sala ni koto bwrwi. Sabo. Aya. Nang kisa motong khle phunukla. Asa ang therika. Ami Netflix kwtal paitongmano naisukna niko. Ani budu. Hingke chini tinini vlog hingke aswk wngsinai tei log liya video rokno. Tangwi hinmale hor bo wngthokha tabuk hingke chwng mai chasinai, budukno bo mai charwgrana. Aboni bagwi tinini vlog aswk wngsinai, jotono no hor kaham. Jotono kaham kwrwng khe thobadi, amo kaham kwrwng khe wngthoknai. Jotono good night. Awngni bung tamo? Ha? Awngni bung tamo? Cake ni. Soton sari. Cake ni sari. Kwsaka.